Ох саанан ытыыга республика таһымнаах күрэхтэһии быйыл Эдьигээн оройуонугар иккис төгүлүн ыытылынна. Улууска бу спорт көрүҥүн тэрийбит, олохтоохтору уһуйбут энтузиаст, Эдьигээн строй тутуу тэрилтэтин салайааччыта Юрий Слепцов буолар. Оройуон дьаһалтатын баһылыгын туруорбут бирииһигэр иккис республиканскай таһымнаах ох саанан ытыы күрэҕэ быйыл Алгыстаах хонуу ыһыах ыһар сиригэр ыытылынна. Уопсайа 28 охчут, оҕолор уонна аҕа саастаах дьон икки бөлөххө арахсан блочнай, классическай көрүҥнэргэ кииристилэр. Горнай, Муома, Дьокуускай куорат, Эдьигээн бэргэн ытааччылара мустан икки күн устата күөн көрүстүлэр. Манна ох саанан ытыыга Россия сборнайын чилиэннэрэ Розалина Тимофеева уонна Евгения Тимофеева кэлэн кыттыыны ылан, үрдүкү маастарыстыбаларын көрдөрөн күрэхтэһээччилэргэ көҕүлүүр күүһү биэрдилэр. Тонна хаҥа хаҕылааччы охчуттарга тиэмэтэ күүс наада диһаныбын, выносливость, терпение наада диһаныбын, онна то сыалы табарга тон дьулуһар күүстээх санаа наада диһаныбын. Күрэхтэһии маҥнайгы күнэ икки эргиир охчуттар стартовай ытыыларыттан саҕаланна. Иккис күн финалга киирбит ытааччылар үс инники миэстэлэри ылар иһин кииристилэр. Оттон салгыы абсолютнай киирсиигэ табаны ытыыга элбэх очкону ылан Эдьигээн представителэ Геннадий Парфенов кыайыылааҕынан таҕыста. Биһи манна Эдьигээн улууһугар 2012 сыллаахтан дьарыктанабыт оҕунан. Быйыл дьарыктаммыппытыттан үһүс сылын туолла. Тон оҕолор иһин сылдьаллар. Сүүрбэччэ оҕо сыл дьарыктыыбыт. Онтон ити оҕолорбут кыра ситиилэрмиттэртэн сылтааммытын бу маннык оҕолору окко кучуйаарыбытыттан маннык күрэхтэһии тэрийэбит. Ваша земля нам дала хороший Алгыстаах Хонуу, как у нас поселок называется Хонуу, и нам помогла ваша земля, и мы очень благодарны вашей земле и заняли первое, второе и третье место. Икки күннээх тыҥааһыннаах киирсиилэр кэннилэриттэн кыайыылаахтары наҕараадалааһын долгутуулаах түгэнэ ыытылынна. Бастыҥ ох саанан ытааччылар харчынан бириистэри, өйдөбүнньүк бэлэхтэри туттулар. Бу тэрээһин үтүө үгэскэ кубулуйан ыалдьытымсах дьонноох-сэргэлээх Эдьигээн сиригэр өссө да элбэх бэргэн ытааччылары түмэн ыытылла туруоҕа. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.